Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ ҫут ҫанталӑкпа килӗшӳре пурӑннӑ, тӗрлӗ йӑла-йӗркене тытса пынӑ. Кӗрхи тухӑҫа пуҫтарса илсен пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем чӳклеме уявне ирттернӗ. Авалхи вӑхӑтри пуянлӑха упракан уявӑн хӑйне евӗрлӗхне Шупашкар тӑрӑхӗнче Вӑрманкасси ялӗ ҫывӑхӗнче те курма пулчӗ. Чӳклеме ҫӗр ҫинче тӑрӑшакансен ӗҫӗ-хӗлӗн тапхӑрне вӗҫленине пӗлтерекен уяв шутланнӑ. Ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене тӗпе хурса ҫӳлти хӑватсен йӗркисене ӗненсе пурӑннӑ чӑвашсемшӗн вӑл уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ҫакна культура еткерлӗхне ӑша хывса пыракансем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫуркунне хӑҫан кунпа ҫӗр пӗр тан пуҫланать ҫӗнӗ ҫулталӑк пек ӗнтӗ акатпӑр. Ака вӑхӑчӗ ҫитсессӗн кайран вара акатуй пулать. Акнӑ хыҫҫӑн уяв. Халь вара ҫав акнӑ япаласене, акнӑ тыр-пула, пахча ҫимӗҫе пуҫтарса кӗртнӗ хыҫҫӑн эпир, чӑвашсем, чӳклеме, чӳклеме ятлӑ уяв тӑватпӑр. Уява пуҫтарӑннисем ҫӗнӗ те пуян ҫимӗҫ туса илнӗшӗн Турра тата ҫут ҫанталӑка тав турӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем тавралӑхри тӑнӑҫлӑхӑн паллине ҫирӗплетекен юпана вырнаҫтарчӗҫ. Чӑвашсен тӗнче курӑмӗ питӗ аслӑ, питӗ пысӑк. Эпир ҫут ҫанталӑка хисеплесе, юратса, пӗтӗм пирӗн ҫут ҫанталӑк чӗрӗ тесе ӗненсе пурӑнатпӑр. Паян пирӗн тӑватӑ ҫын, вӗсем ӗлӗкхи авалхи йӑлапала ҫак чӑваш ятне йышӑнасшӑн. Ҫавна та тӑватпӑр эпир. Ӗлӗкренех чӑвашсем икӗ ятпа ҫӳренӗ, мӗншӗн тесен ачисем ан чирлеччӗр, питӗ телейлӗ пулччӑр тесе. Чӑваш Ен хастарӗсем Чӳклеме уявне авалхи йӗркесене пӑхӑнса ирттерчӗҫ. Улӑхра чӗртнӗ кӑвайт тавра вӗсем алла-аллӑн тытӑнса юрӑсем шӑрантарчӗҫ, какай шӳрпине пӗҫерсе те ҫирӗҫ. Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.